l'Atalante. Quand je lis ton histoire héroïque, ou vengeur, mon cœur français tressaille et je deviens songeur. C'est un fier tableau dans un immense cadre. Un seul vaisseau luttant contre toute une escadre, trouvé par les boulets, vaincu, désemparé, qui, parmi les horreurs d'un combat effaré, pendant que le feu ronge son oriflamme, au sein d'un tourbillon de fumée et de flammes, s'abîme en pleine mer avec ses matelots, comme un soleil sanglant qui plonge dans les flots. Cela semble un feuillet de la légende antique. Le drame est saisissant. Pour scène, l'Atlantique. Pour décor, l'horizon des mornes océans. Pour acteurs, ces trois ponts avec leurs mâts géants, lançant à plein sabord la mitraille et la bombe. Et, penché sur le gouffre où descend l'hécatombe, toujours fier d'assister à ces chocs surhumains, pour spectateurs, un monde au loin battant des mains. Ton sort fut plus modeste, ô ma pauvre Atalante. Ce n'est pas une mer que ta chute ensanglante. L'armée en tes flancs étroits ne s'engloutit, un théâtre moins vaste, un cadre plus petit, donnèrent un éclat moindre à ta fin stoïque. Mais qui dira lequel est le plus héroïque? Quels que soient les échos qui les fait retentir, du grand homme mourant ou de l'obscur martyr, ont touché à la fin de la lutte sans trêve. Épave fulgurante échouée à la grève, l'Atalante, enfermée en un cercle de feu, luttait depuis l'aurore à la grâce de Dieu. 3 gros vaisseaux anglais la foudroyaient, et seule, contre 120 canons chargés jusqu'à la gueule, et vomissant sur elle une averse de fer, l'Atalante échouée affrontait cet enfer. Vauquelin, un héros qui enviait la Grèce, défendant jusqu'au bout sa corvette en détresse, où seul mât que n'eût point rasé le tourbillon, dans la tempête avait cloué son pavillon. Mais sombre, il regardait Beaupré, chaîne, cordage, grand uni en lambeaux, lourd éclat de bordage, vergue et galopant, guindeau, câble, crampons, sous les chocs meurtriers qui labouraient les ponts, avec des cliquetis horribles de ferraille, pêle-mêle sautés dans des vols de mitraille. Sur le vaisseau mourant, rien qui ne soit atteint. De ces 16 canons, le dernier s'est éteint, en jetant je ne sais quel loquet d'agonie. Commandant, dit quelqu'un, la bataille est finie. La sainte barbe est vide, et je suis seul debout. Mais l'artilleur blessé s'affaissa tout à coup, laissant Vauquelin seul sur l'épave croulante qui, le matin encore, se nommait l'Atalante. L'incendie attaquait le vaisseau par l'avant. Alors, du grand désastre unique survivant, au pied du tronçon noir où la bannière blanche claquait comme au vent de la sombre avalanche, le vaincu du destin se coucha pour pleurer. Quelques instants plus tard, quand, pour s'en emparer, l'amiral ennemi du pont de sa chaloupe, de l'Atalante en feu se hissa sur la poupe. « Capitaine, dit-il, compliment superflu, que font donc vos marins que vous ne tirez plus? » « Point de poudre, monsieur. S'il m'en restait une once, mes pistolets seraient chargés. » De la réponse. Alors pourquoi ne pas amener pavillon? À ces mots, Vauquelin bondit sous l'aiguillon. « Amenez pavillon, cria-t-il. Par la foudre, amiral, vous avez du plomb et de la poudre. Vous, n'est-ce pas? Eh bien, tuez-moi sans merci, car avant d'amener le drapeau que voici, je subirai 100 fois la mort la plus vulgaire. » Prisonnier eut tous les honneurs de la guerre. Non seulement il fut remis en liberté, mais même on ordonna qu'un vaisseau fût frété, qui devait, noble hommage à sa haute vaillance, le conduire à son choix dans un des ports de France. Hélas, le fier héros, ô France, tu le sais, devait tomber plus tard sous un poignard français.